Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam, elhamdülillahi ala ni'metil iman, elhamdülillahi ala ni'metil Kur'an. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهل سيدنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على سيدنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم سيدنا محمد حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين
وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ وَذَكِّرْ بِالْقُرْآنِ مَنْ يَخَافُ وَعِيدٌ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. صدق الله العظيم. Okuduğum ayetler Hud suresinden. ...73 ve 74. ayetler. ...23 ve 24. ayetler. Önceki dersimizde en son okuduğumuz ayet ...21. ayet. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Onlar ki kendilerini ziyan ettiler. İşte bu taife, işte bu kimseler kendilerini ziyan ettiler. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. İftira edip durdukları şeyler de tamamen kaybolup gitti. Umdukları, kurguladıkları, kuruntuları yani hiçbir şekilde oluşmadı. قِيلَ دَعُوا شُرَكَاءَكُمْ. Onlara dendi ki, hadi şimdi sizler ortak koştuklarınızı, Cenab-ı Hakk'ın yanı sıra aracı gördüklerinizi, ilah edindiklerinizi, sizi kollayıp gözetlediğine inandıklarınızı, ölürken kollayacaklarına, kurtaracaklarına inandıklarınızı, ahiret yaşamınızda size çeşitli vaatlerde bulunan ve sizin de kendilerine buna muktedir olduklarını düşündükleriniz. Kimler varsa Cenab-ı Hakk'ın dışında, قِيلَ دَعُوا شُرَكَاءَكُمْ. Dendi ki şimdi onları çağırın. فَدَعُوهُمْ. Onlar da çağırdılar. فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ. Cevap veren olmadı. وَرَأَوُ الْعَذَابِ. Ve azap göründü. لَوْ أَنَّهُمْ كَانُوا يَهْتَدُونَ. Ah, hidayet olsalardı, istikamet üzere olsalardı ne olurdu ki? Bu وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. İftira edip durdukları şeyler kaybolup gitti. Bu insanın çölde serap görenlerin seraba yaklaşıp sonra ortada hiçbir şey olmadığını görmeleri gibi bir hayal kırıklığı. Yeryüzündeki hayatları içerisinde ihdas ettikleri, uydurdukları, birbirlerini kandırdıkları, birinin diğerine, onun da diğerine, ancak herkesin gönüllü bir yanılsamayla kabullendiği, tevhidin dışındaki bütün şirk inançlarında oluşan bu tanrısal ögeler hepsi kaybolmaya ve hiçbir yarar sağlamamaya mahkumdur. وَدَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. İftira ettikleri şey kaybolup gitti. لَا جَرَمَ أَنَّهُمْ. Hiç kuşku yok ki bu taife, bu kimseler, yani 18. ayet-i kerime ile başlayan kimdir Allah'a, Allah katında Allah'a yalan iftira edenden, yalan isnat edenden daha zalim olan diye ayet-i kerimelerle başlayan ve Cenab-ı Hakk'ın haklarına tecavüz suretiyle büyük zulümler işleyen bu kimselerin, bu grupların durumları bu şekilde bu ayet-i kerime ile anlatılmış oldu. La carama, hiç kuşku yok ki ennehum, bu kimseler, işte bu tarif ettiğimiz kimseler, fil ahireti humul ahserun, ahirette en ziyan edenler bunlardır. Ziyan bakımından dorukta olanlar da bunlardır. Yeryüzünde zulüm bakımından dorukta olan, en üst kategoride bulunan bu kimseler, ahiret yaşamı açısından da ziyan bakımından en üst kategoridir. En çok ziyan eden kimseler de bunlar olacaktır. لَا جَرَمَ أَنَّهُمْ فِي الْآخِرَةِ هُمُ الْأَخْسَرُونَ. Bunlar insanlık tarihi içerisinde bakıldığında
en kalabalık zümredir. Yani Cenab-ı Hakk'ın haklarına tecavüz etmek suretiyle kendilerine yeni inanç sistemleri geliştirmiş olan kimseler, bunlar hem bunu geliştirenler, teorisyenleri, önde gidenleri, hem de onlara tabi olanlar, onların ardı sıra giden kimseler olmak itibariyle altlı üstlü bir gruptur. Sadece üst taraftaki elebaşları değildir. قُلْ أَرَأَيْتُمْ شُرَكَاءَكُمُ الَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ Sizin, Cenab-ı Hak şirk koşar anlayışa diyor ki, sizin Cenab-ı Hakk'ın kendisinin yanı sıra edindiğiniz, çağırıp durduğunuz, ilah tasavvur ettiğiniz, manevi erkeler olduklarına inandığınız kendilerinde, ister nesnelerden olsun, ister dağlardan, yıldızlardan, insanlık her neyi Allah'a ortak koştuysa, قُلْ أَرَأَيْتُمْ شُرَكَاءَكُمُ الَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَرُونِي مَذَا خَلَقُوا مِنَ الْأَرْضِ Gösterin bana, bunlar yeryüzünde neyi yarattılar? Kıtalardan herhangi birini mi? Dağları mı? Ovaları, yoksa patikaları mı? Yoksa yeryüzündeki suları mı? Küçük tepecikleri mi? Yoksa yeryüzü üzerinde bulunan küçük haşereleri, hayvanları mı? En küçüğünden en büyüğüne. اَرُونِي مَذَا خَلَقُوا مِنَ الْاَرْضِ Neyi yarattılar? اَمْ لَهُمْ شِرْكٌ فِي السَّمَاوَاتِ Yoksa bunların gökte mi bir payları var? Bu inanç sisteminin özü şudur. Ayet-i Kerime şöyle biter. بَلْ اِنْ يَعِدُ الظَّالِمُونَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا اِلَّا غُرُورًا İşin aslı şu. Zalimlerin bir kısmı, diğer bir kısmını boş vaatlerle oyalamaktadır. Zalimlerin bir kısmı diğer bir kısmını boş vaatlerde bulunmaktadır. Ayet-i Kerime'nin ifadesinde her iki grup da zalimler olarak tarif edilmiş. Çünkü bizler boş vaatte bulunan tarafı zalim, bu boş vaade aldanan tarafı da mazlum gibi algılarız. Cenab-ı Hak öyle değerlendirmiyor. Bel in ya'idu zalimun ba'duhum ba'dan zalimlerin bir kısmı diğer bir kısmını demek ile zamir yine zalimlere döner. Dolayısıyla her iki grup da zalimlerin kendileridir. Bu işin teorisyenliğini yapıp elebaşı gidenler, elebaşılığını yapanlar ile onlara destek veren taban, onların bu yöndeki vaatlerini değerlendiren ve buna prim veren taban da aynı şekilde zalimler grubunun bir parçasıdır. Çünkü bu karşılıklı bir iletişim, daha doğrusu karşılıklı bir faydalanmadır. Hazreti İbrahim'in deyimiyle مَوَدَّتَ بَيْنِكُمْ فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا Bu sizin ihtas ettikleriniz اتَّخَدْتُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَنْدَادًا مَوَدَّتَ بَيْنِكُمْ فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا Dünya hayatında karşılıklı aranızda oluşan bir çıkar birliğinin getirdiği bir yakınlaşmayla ihtas ettiğiniz tanrılar bunlar. Siz tanrılarınız için değil, içinde bulunduğunuz yaşamın her türlü nimetini, zevklerini güzelce tatmak için tanrıları kendiniz için var ettiniz. İşte bu anlayışta, bu itikatta, böylesi bir dinde dini oluşturanlar, putları kuranlar, putlara sahiplik yapanlar ve onların ardında giden o kalabalıklar aynı kelimenin altına girerler. Yani bunların hepsi zalimlerdir. Bu ayet-i kerimede, 22. ayet-i kerimede لَا جَرَمَ اَنَّهُمْ diye hiç kuşku yok ki onlar diye tarif ettiği onlar, işte bu bahsettiğim altlı üstlü önden gidenlerle onlara tabi olanların oluşturduğu bir yekündür. Akla gelebilir ki teorisyenler, yani önden gidenler daha fazla zulüm işlemiş olmuyorlar mı? Önceki dersimizde bunu konu ettik. Çünkü önceki ayet-i kerimelerde bir kat sayıdan bahsedildi. Üsttekilerle alttakilerin elbette ki kat sayı bakımından farklılıkları vardır. Ancak hepsi, bunların tümü zalimler grubundandır. Üsttekilerin aldatmak boş vaatlerde bulunmak gibi işledikleri bir zulüm varsa, alttakilerin de bu boş vaatleri
olduğu gibi kabullenmek, akletmemek suretiyle, fıtratlarını işletmemek suretiyle direkt almak gibi bir sorumlulukları var. Zira Cenab-ı Hak kendilerine اِنَّ السَّمَعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ اُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولَ verilen işitme, görme ve bunun yanı sıra Allah'ın bize verdiği tüm cevherleri işleterek yukarıdan gelen her vaadi olduğu gibi kabullenmemek gibi insanoğlunun bir sorumluluğu var. Bu sahip olduğu fıtratını işletmeyerek ne geliyorsa onu olduğu gibi alması muhtemelen elde edeceği yahut hoşlanacağı bir çıkarın kendisine verdiği bir sarhoşluk iledir. Zaten de hep böyle olmuştur. Üsttekiler toplumun hoşlandığı istikameti gözetmiş, alttakiler de toplumu üsttekilerin özel çıkarlarını gözetmişlerdir. لَا جَرَمَ اَنَّهُمْ فِي الْآخِرَةِ هُمُ الْأَخْسَرُونَ Bunlar ahirette en çok ziyan eden taifedir. Kim bunlar? Kendi dinlerini kendileri kurmaya çalışanlar. Özetle. الْأَخْسَرُونَ En çok ziyan edenler. اِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا 23. ayet-i kerimeye geçelim. Böylece üst taraftaki taifeyle ilgili ayet-i kerimeler tamamen tamamlanmış oldu. 17. ayet-i kerimede altı çizilen insanın sahip olduğu fıtrat ve bu fıtratı dolayısıyla bilgiyi temin etme, bilgiyi elde etme hususundaki seçiciliği ve bu bağlamdaki sorumluluğu ve bu sorumlulukla hareket eden kimseyle bu sorumluluğu dikkate almayan, sahip olduğu bu ön hazırlıkları işletmeyen kimselerin yani körü körüne davranan kimselerin örneğinin anlatıldığı, vurgulandığı 17. ayet-i kerimeden hemen sonra fıtratlarını işletmeyen, fıtratlarını karartan ve bu hususta körü körüne yeni inançlar ihdas eden taifeler anlatılmış oldu ve bunlara tabi olanlar ve bunların nihayetinde akıbetleri لَا جَرَمَ اَنَّهُمْ فِي الْآخِرَةِ هُمُ الْأَخْسَرُونَ Ahirette en çok ziyan edenler de bunlardır demek suretiyle sonları da belirlenmiş oldu. Arada ayet-i kerimeleri de bunların yeryüzündeki yaşamlarının sınırları, zulümlerinin limitlerine de değinilmişti. Şimdi gelelim 23. ayet-i kerime ile birlikte başka bir taifeye. Estaizu billah. اِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا İman edenler. Önceki taifeye Cenab-ı Hak kim şunlardan en fazla daha zalimdir dedi. Onların zulüm yanlarını öne çıkardı. Zalimler. Bunlar kim? Bunlar iman edenler. Bir bakıma iman ve zulüm iki karşı karşıya kavramdır. Yani zulmetmeyen, hakkını verenler, gördükleri gerçeği itiraf etme hak şinaslığını gösterenler, iman edenler, diğer taraftan gerçeğin üstünü karartanlar, sahip oldukları cevherleri iptal edenler, işletmeyenler, bunlar da zalimler. İman ve zulüm karşı karşıya duran iki kavram gibi. Sadece Kur'an-ı Kerim'de bu ayetlerde değil, başka yerlerde de iman ve zulüm karşı karşıya durur. Biz her ne kadar kafamızda zulüm ile adaleti karşı karşıya duran iki kavram gibi, birbirinin zıddı iki kavram gibi hep değerlendirsek de Kur'an'da bazen zulüm ile iman karşı karşıya durur. Çünkü iman ile adalet arasında çok yakın bir ilişki vardır. Zulkarneyn ile ilgili ayet-i kerimelerde وَاَمَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا diye iman eden taifeden bahsedildikten hemen sonra وَاَمَّا مَنْ ظَلَمَ فَسَوْفَ نُعَذِّبُهُ Zulmedene gelince diye sanki iman ile zulüm yine karşı karşıya iki kavram olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla önceki taife ne kadar sahip oldukları cevherleri kullanmamak, Allah'ın kendilerine verdiği nimetleri değerlendirmemek, onları iptal etmek, işletmemek hususunda zulümkar ise bu bahsedeceğimiz, konu edeceğimiz taife Allah'ın kendilerine verdiği bu cevherleri işletmek, onların hakkını vermek bakımından o kadar adil ve o kadar adaletli davranan kimselerdir. Çünkü adil olmak ile zulüm, bir şeyin hakkını verip vermemek üzerine kurulmuş kavramlardır. Arapçada zulüm, وَدَعُ الشَّيْءِ غَيْرَ مَحَلِّهِ Bir şeyi
hak etmediği bir yere koymak olarak tanımlanmış. Bir şeyin bir yeri vardır. Oraya koyarsanız hak ettiği bir yer, hak ettiği yere koymuş olursunuz. Bu adalettir. Şayet başka bir yere koyarsanız bu da zulümdür. Allah'ın verdiği bir nimeti istenildiği, hak ettiği bir biçimde kullanmak veya bizim Türkçemizdeki güzel ifadesiyle hakkını vermek, bu adalettir. Hakkını vermemek ise bu da zulümdür. O güzel bir reklam vardı araba reklamında. Yani böyle bir araban varsa bunu uygun bir biçimde arabanın tasarlandığı, sahip olduğu güç potansiyel bakımından hak ettiği bir biçimde kullanmak nasıl hakkını vermek? Aksi ise zulüm ise aynı biçimde Cenab-ı Hakk'ın verdiği bir gözü, kulağı, kalbi, vicdanı ve adını bilip bilmediğimiz diğer bütün cevherleri hakkını vererek işletmek adalet, bunun tam tersi ise zulümdür. Bu şekilde adil davrananların geldiği sonuç ise imandır. İnnellezîne âmenû, yani görmesini bilenler, daha doğrusu görenler, yani işitenler, yani kalplerini çalıştıranlar, yani fıkh edenler ve yine yani akledenler. Bunlar iman edenler. İnnellezîne âmenû. Şu halde biz ayetlerin gelişinden iman etmeyi sahip olduğu cevherleri işletmenin bir sonucu olarak tarif etmiş olduk. Ayeti kerimelerin bu akışından. Halbuki toplum tasavvurunda iman etmek bundan çok uzak bir kavramdır. İman pozitif olmaktan çok negatif tasavvur edilir. Yani birinin söylediği bir şeyi olanca aykırılığına rağmen sindirmek olarak çoğu insanın zihninde iman tasavvur edilir. Aykırı olabilir, ters gelebilir ama iman bu. Bunu ne kadar iyi sindirirsen, ne kadar az sorgularsan yahut hiç sorgulamazsan o kadar iyi, içten ve samimi bir müminsindir gibi iman etmek böyle tarif ediliyor. Halbuki böyle sanılıyor. Halbuki iman Allah'ın kitabında böyle bir şey değildir. اُولَٰئِكَ يُؤْمِنُونَ بِهِ diye 17. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak beyineleri üzerinde duranlar ve Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği tanığa dikkat edenler, onu inceleyenler, işte bunlardır iman edenler diye imanı sahip olduğumuz cevherlerin işletilmesinin bir sonucu olarak ortaya koydu. Yani görmenin, işitmenin, akletmenin, fıkh etmenin, bunları işletmenin bir sonucudur iman. Akletmeyi devre dışı bırakan, kalbini devre dışı bırakan, görmeyi devre dışı bırakanlar, işitmeyi devre dışı bırakanların şayet bir inançları varsa biz buna iman demiyoruz. Biz buna ne diyoruz? Taklit diyoruz. Ve şayet buna iman denecek olursa ve bu imanın karşılığı ödülü olduğu düşünülecek olursa o zaman cennetin en âlâ mertebelerini Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, Azerler oluşturması gerekir. Zira onlar tam da bu şekilde iman etmişlerdi. Olanca aykırılığına rağmen, olanca akıl dışılığına rağmen bir imanı sırf atalarından gördükleri ve zoraki içselleştirdikleri için taklit ediyorlardı. Onlara Hazreti İbrahim Aleyhisselam niçin bu putlara "Mâ hâzî temâthîlü lletî entum lehâ âkifûn" entum leha abidun, şey ibadet edip durduğunuz putlar da ne oluyor diye inançlarını sorguladığında dediler ki vecedna abana leha abidin, biz atalarımızı bunlara ibadet eder bir halde bulduk. Kalu inna vecedna abana ala ummetin ve inna ala atharihim muqtadun, biz atalarımızı bir inanç sistemi üzerine bulduk ve biz onların peşinden gitmekteyiz. Demek ki inanç bir başkasından kopyala yapıştır yöntemiyle alınacak bir şey olsaydı ve bu alındığında kendisine vefa gösterilecek, bütün aykırılığına rağmen sorgulanmayacak, olduğu gibi sindirilecek bir şey olsaydı, inanç böyle bir çerçevede gerçekleşen bir şey olsaydı, bunlar hakiki müminler. Tam da atalarından gördüklerine olduğu gibi vefa gösteriyor, sorgulamıyor,
içselleştirmeye çalışıyor ve bu hususta gelen bütün aykırı, içinden gelen bütün aykırı sesleri bastırıyor. İşte iman edenler, eğer iman bir başkası üzerinden yapılan bir şey ise, halbuki iman öyle bir şey değildir. İman böyle bir zulüm ile elde edilecek bir şey olamaz. Bu zulümdür. İnsanın sahip olduğu aklını devre dışı bırakarak bir şeyi kabullenmesi, bu yemesi gibi bir şey. Hani diyorlar ya, yersen. Kaldı ki yerken bile bir seçiciliğimiz var. Her şeyi yemiyoruz dikkat ederseniz. Dilimiz, tamamız ve yemeklerin görüntülerine varıncaya dek insanoğlu yerken bile belli bir seçiciliği var. Nasıl olur da bilgiyi alırken bu seçicilikten tümüyle vazgeçer ve olduğu gibi almaya kalkar. Ve buna sonunda iman denir. Böyle bir iman Cenab-ı Hakk'ın kitabında اَوَلَوْ كَانَ اَبَاءُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Babaları hiçbir şey akletmiyor ve doğru yolu bulamamış idilerse ne olacak diye bir Cenab-ı Hakk'ın sorusuyla karşılık bulur. Dolayısıyla anlaşılır ki iman akletmenin bir sonucu olmalıdır. İman görmenin bir sonucu olmalı. İman öyle bir noktaya gelmeni ki şehadetin bir sonucu olmalıdır. Bir tanıklığın sonucu olmalıdır. Hilali gösteriyor, gösteriyor, gösteriyor. Sonunda diyor ki ben görüyorum, görmediği halde. Ya sen görüyorsun ya işte ben de görüyorum diyorum. İman böyle bir şey değil. İman sonunda hilali görüp evet eşhedü diye başlayan, ben şu anda hilali görüyorum diye bir tanıklığın sonucudur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin insanlara nasıl iman ettiğini, imanları açısından nasıl bir deklarasyon aldığına bakın. Ne dedi? Ben iman ediyorum, ben sizi doğruluyorum şeklinde değildi imanları. Nasıl? Eşhedü en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah olmadığına neyim? Tanığım, ben bunun müşahede edicisiyim. Eşhedü ve hali hazırda, genelde de değil, şu an itibariyle ben bu şehadetin, bu tanıklığın içindeyim. Şehadet nedir? Sadece göz ile yapılan bir gözlem değil ama içinde göz ile yapılan bir gözlem de var. Sadece kulak ile yapılan bir işitme de değil ama bu da onun bir parçası. Fıtraten, fıtri olarak sahip olduğumuz bütün donanımların ortak bir sinerjisi bu. Hepsinin ortak oluşturduğu bir hakikat, hepsinin ortaklaşa gördüğü bir hakikat. Kalbin fıkh ederek, aklın aklederek, gözün müşahede ederek, gözlem yaparak, kulağın işiterek hepsinin topluca oluşturduğu bir hakikat veya fark ettiği bir hakikat sonucunda kişinin ben görmekteyim, tanığım ki Allah'tan başka bir ilah yoktur. Akletmenin bir sonucu. Hazreti Musa aleyhisselam Firavun'un karşısına geldiğinde sık sık Rabbul Alemin diye bahsediyor böyle. Bir aralık Firavun dedi ki ve ma Rabbul Alemin. Bu alemlerin Rabbi deyip durduğun da kim? O da cevaben dedi ki قَالَ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ. O göklerin ve yerin وَمَا بَيْنَهُمَا ve ikisinin arasındakilerin hepsinin Rabbi yani yaratanı ve şu an için işleteni, yürüteni ve her türlü ihtiyacını göreni. Kimse o. Sonunu nasıl bağladı? اِنْ كُنْتُمْ تَعْقِلُونَ. Eğer aklediyorsanız. Bu böyle eğer aklediyorsanız. Akletseniz onun kim olduğunu, göklerin ve yerin ve her ikisinin arasındakilerin Rabbini hemen tanırsınız. Bunu akletmenin bir sonucu olarak ortaya koydu. قَالَ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا اِنْ كُنْتُمْ تَعْقِلُونَ. Eğer akledersiniz Rabbül Aleminin kim olduğu o kadar açık ki göklerin ve yerin ve her ikisinin arasındakilerin Rabbi diye Firavun'a alemlerin Rabbini tanıttı. Ve tanıtmasında Kaf Dağı'nın ardındaki getirdiği bir bilgi değil, akledersen aynı anda sen de görürsün diye kendi içindeki keşfedeceği ve bunu keşfetmeye yarayacak cevherleri kendisine gösterdi. Akletmek.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم تعقلون. Demek ki innellezine amenu, iman edenler diye tarif edilmesi, bundan önceki zulmedenler güruhundan hemen sonra iman edenler denmesi, imanın zulüm ile taban tabana ters bir kavram olduğunun bir göstergesidir. İnnellezine amenu, şu halde iman edenler, fıtratlarıyla yüzleşenler, gördüklerine tanık, gördüklerine sadakat gösterenler, gördüğünü inkar etmeyen, işittiğini inkar etmeyen, aklettiğini, fark ettiğini inkar etmeyen, itiraf eden, düşünen, sahip olduğu bütün cevherleri işleten kimseler, bunların hakkını veren kimseler. اِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا iman eden وَعَمِلُ الصَّالِحَاتِ ve salih amelleri işleyenler. Dikkat edilirse imandan sonra amel kavramı gündeme geldi. Demek ki iman, vav ve amel. اِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا iman edenler deyip Cenab-ı Hak hemen onlar için bir ödülden bahsetmedi. Peşi sıra وَعَمِلُ الصَّالِحَاتِ ve salih amelleri işleyenler. Bunun imanın ne kadarlık bir parçası, kendi imanın içinden bir parça mı, yoksa imana ilaveten gelen, ancak onu olgunlaştıran, kemale erdiren bir parça mı olduğu hususunda itikat alimlerinin teorik tartışmaları vardır. Bizi o teorik tartışmalardan dışında olarak ayet-i kerimeye baktığımızda Cenab-ı Hak iman edenlerden bir de ameli salihleri bekliyor diye görüyoruz. Bunun ne kadar imanın bir parçasına kadar değili biraz teorik kalıyor, tartışması teorik kalıyor. İnnellezine amenu, iman edenler, ve amilus salihati, ve salih amellerde bulunanlar. Ve ahbetu ila rabbihim, ve bir adımdan daha bahsediliyor. O da ihbet, yani gönüllü olarak Rablerine yönelenler. Bizim Türkçemizde hani iliklerine işledi diye bir ifade var ya, veya yeni Türkçe ile içselleştirildi diye bir ifade var ya, yani imanın kendi içlerine işlediği ve onları tümüyle Cenab-ı Hakk'a teslim noktasında pürüzsüz bir olgunluğa eriştirdiği kimseler. وَاَخْبَتُوا اِلَى رَبِّهِمْ ve Rablerine boyun bükenler ve tüm gönül huzuruyla, tüm kalbin itminanıyla Cenab-ı Hakk'a yönelenler. وَاَخْبَتُوا اِخْبَتْ Bedevilerden bir kısmı demişler ki biz iman ettik. قَالَتِ الْاَعْرَابُ اَمَنَّا Cenab-ı Hak diyor ki قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا Siz onlara de ki siz iman etmediniz. وَلَاكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا Siz şimdilik biz İslam olduk deyin, boyun eğdik, teslim olduk deyin. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْاِيمَانُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ Henüz iman kalplerinize girmedi. Demek ki iman etmek bir tekamül süreci var. İşte bu tekamül sürecinin, iman etmenin tekamül sürecinin kemale erdiği bir noktada, kemale erdiği yerler, noktayı Cenab-ı Hak وَاَخْبَتُوا اِلَى رَبِّهِمْ Rablerine bütün bir tatmin olmuşluk ile, kalbin sahibi, kalp huzuruyla Rablerine teslim olanlar, Rablerine yönelenler olarak tarif ediyor. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْاِيمَانُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ İmanın, iman henüz sizin kalplerinize girmedi. Bunun gerçekleşmesi, yani imanın kalbe girmesi ve kalbin artık bu ihbatı gerçekleştirmesi, Cenab-ı Hakk'a tüm gönül huzuruyla bağlanmasının gerçekleşmesi evresinde hangi değişkenler oluşması gerekir? Yani kişinin neler yapması gerekir diye düşünecek olursanız, Estaizu billah وَلِيَعْلَمَ الَّذ۪ينَ اُوتُ الْعِلْمَ اَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ مِنْ رَبِّكَ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ Ve ilim sahipleri bilsinler ki bu Rablerinden bir gerçektir. فَيُؤْمِنُوا بِهِ Ve ona iman etsinler. Ve فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ Ve kalpleri ona
ihbat etsin. Yani burada kullanılan kelimenin aynısı. Demek ki bu kalbin gerçekleştirdiği bir eylemdir. İhbat, yani gönüllü bir boyun bükme, tamamen içselleştirme, baskılamanın asla olmadığı, zulmün tam tersi, baskılamanın asla olmadığı, yönlendirmenin asla olmadığı, kendiliğinden bir teslimiyet. Hani Allah'ın göklere ve yere seslenişi var ya, اِئْتِيَا طَوْعًا اَوْ كَرْهًا. Geliniz ister gönüllü olarak, ister gönülsüz olarak. Dediler ki قَالَتَا اَتَيْنَا طَائِعِينَ. Biz gönüllü olarak geliyoruz dediler ya, gönüllü olarak kalbin Cenab-ı Hakk'a yönelmesi, ona teslimiyeti. Burada kişinin kalbine baskı kurmadığı, yönlendirme yapmadığı, zorlamadığı bir durumdan bahsediyoruz. Dolayısıyla وَاَخْبَتُوا اِلَى رَبِّهِمْ. Gönüllü olarak Rablerine yönelenler ifadesi, önceki ayetlerde zulmederek, bastırarak, zorlayarak, iterek, kakarak kendilerini belli bir inancın içerisine sokanların tam tersi bir sahneyi anlatır. وَاَخْبَتُوا اِلَى رَبِّهِمْ. Ve bütün huzuruyla, bütün rahatlığıyla, bütün özgüveniyle, içindeki bütün özgüvenle, asla tereddüt etmeksizin Rablerine yönelen kimselerden Cenab-ı Hak bahsediyor. Bu huzurun oluşması da bahsettiğimiz yine fıtratın gelen, Cenab-ı Hak'tan gelen şahit ile birebir örtüşmesinin bir sonucudur. Bu arada herhangi bir çatlağın oluşmaması, herhangi bir zıtlığın oluşmaması fıtratıyla gelen vahiy arasında, herhangi bir çelişkinin oluşmamış olması, kişiyi bütün gönül huzuruyla Cenab-ı Hakk'a ve onun dinine yönlendirir. وَاَخْبَتُوا اِلَى رَبِّهِمْ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ. İşte bunlardır cennetin halkı. اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ. Fıtratlarına vefa gösterenler, akıllarına vefa gösterenler, kendilerine saygı duyanlar, İçleri ve dışları bir olanlar, ihlas sahipleri. Diğer taife için bir ihlastan bahsetmek söz konusu değildir. Onların biraz içlerini karıştırdığınızda, dur korcalama o kadar derinleri diyecek, oraları bastırmakta, oraları sıvamakta epeyce zaman uğraştım diyecek tiplerdir. Müminler böyle değildir. İman, emn kökünden, esenlik kökünden, güven ve rahatlık kökünden türemiş bir kelimedir. İman eden kimseler öyle bir saadete, öyle bir huzura, öyle bir özgüvene erişirler ki onları değil içeride en küçük bir zorlama, yönlendirme, hariçten gelecek, dışarıdan gelecek büyük, ağır işkenceler dahi bu girdikleri kulvardan, tutundukları bu sağlam inançtan vazgeçirmeye yetmeyecektir. Ancak diğer taraftaki kimseler kendi içlerinde dahi büyük sıkıntılar ile, büyük zorlamalar ile mevcut inançlarını devam ettirmeye çalışmaktalar. Dolayısıyla huzur ve iç mutluluk iman tarafındadır. اِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَأَخْبَتُوا اِلَى رَبِّهِمْ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ. İşte bunlardır cennetin halkı demek ile Cenab-ı Hak dünya hayatındaki bir mutluluğu, dünya hayatındaki kendisiyle, iç dünyasıyla barışık bir yaşamı, dolayısıyla saadeti sürdürecek kimselere ahirette de saadeti vaat ediyor. İşte çifte taraflı kazanç. İşte ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Hem dünyadaki kazanç hem de ahiretteki kazanç. Çifte taraflı ziyan diğer taraftaydı. Orada hem dünyada bir iç huzursuzluk, sıkıntı, kendisiyle barışık olmama, kendi kendini inkar. Çünkü sahip olduğu bütün cevherleri reddederek sürdürüyor yaşamını. Böylelerinin keşmekeşliği, iç dünyalarındaki olanca sıkıntıları, dünya hayatlarında kendilerini saadetten mahrum eder ve ahirette de Cenab-ı Hak bunlara azabını vaat etmişti. Dolayısıyla o taifeye Cenab-ı Hak ne dünyada ne de ahirette saadeti vermedi. Bu taifeye ise hem dünyada esenliği, iç huzuru, dolayısıyla saadeti, hem de ahirette saadeti vaat ediyor. اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ. İşte bunlardır cennetin halkı.
hum fiha halidun. Onlar orada ebedi kalacaklar. Ulaika ashabul cenneti hum fiha halidun. Onlar orada ebedi kalacaklar. Ebediyet kavramı, cennet kavramı, adeta tanıdığımız, bildiğimiz ve sürekli aradığımız, arayışı içinde bulunduğumuz ama gerçeğini hiçbirimizin henüz görmediği kavramlar bunlar. Zira hulud, yani sonsuzluk, sonsuzluğun tam tersi ölüm ve yok olma. İçinde bulunduğumuz yaşamın en büyük problemi, bizim hayat içerisinde en büyük sıkıntımız, sevdiklerimizi kaybettiğimiz, gün be gün yokluğa mahkum olduğumuz, toplumun her kesiminden insanların yok olduğu, dolayısıyla kurduğumuz dünyanın da, dünyaların da ve bu dünyaların içerisindeki zevklerin, nimetlerin ve zenginliklerin de anlamsızlaştığı bir yönüdür bu hayatın, ölüm kavramı. Cenab-ı Hak bize ölümsüzlüğü vaat ediyor. Yok olmamayı, hum fiha halidun. Onlar orada sonsuzdurlar diyor. Sonsuz olan onlardır. Dolayısıyla bulundukları muhit de sonsuzdur. Elde ettikleri nimetler de kendileri için orada sonsuz sunulacaktır. Ulaika ashabul cenneti hum fiha halidun. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi karşısında onların akıllarını tetiklemek قَالَ اَفَرَأَيْتُمْ مَا تَعْبُدُونَ ve bir an için kendi fıtratlarıyla yüzleşmelerini, dolayısıyla kararttıkları akıllarını, kararttıkları vicdanlarını harekete geçirmeleri ve özgürleşmeleri için o günkü toplum açısından söylediği aykırı sözleri hatırlayın. Böyle başlayan bir başkaldırı, mevcut statikoya ve statikonun sunduğu, dayattığı bir inanca, özgürlük adına sahip olduğu cevherleri harekete geçirerek yaptığı bir başkaldırı ve isyan, kulun kendi yaratılışına verdiği bir vefa, Allah'ın kendisini yarattığı fıtrat üzerine, fıtrata yaptığı bir vefa ile aldığı riskler, bu başkaldırının kendisi açısından oluşturduğu riskler ve bu girdiği olağanüstü riskli yolun sonunda Cenab-ı Hakk'ın kendisini ödüllendirmesi. Kişinin, yani insanın ahsen-i takvim dediğimiz en güzel suretteki yaratılışıyla yaptığı inanılmaz bir film kendi hayatı açısından, kendi serüveni açısından. İnsanı bu şekilde özgün kılan, farklı kılan, insanı farklı kılan, bu şekilde özgün kılan onun bu şekildeki tavrı ve hayat içerisinde bu şekildeki yaklaşımıdır. Diğer taraftan düşündüğünüzde, önceki taifeyi, zalimleri düşündüğünüzde, onlar bir yere yamalanan, sahip oldukları akletmeyi, fıkhetmeyi devreye koymayan, sorgulamayan, başkalarını taklit eden, sürünün ardında giden, aykırı davranmayan, asla risk almayan tipler, bunlar ziyan edenler olarak tarif edilmiş. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullah el-azîme lî ve lekum ve lisâiril mu'minîn. Rabbena la tuâhidnâ in nesînâ ve ahtâna. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.